kheun uroe nyan, peue budaya nyang bumi nyan atau kon? Nyan bukan. Hana dalam Islam kirém budaya, peue kheun, kirém papeuen bungong nyan hana. Malah kamoe ka padum goe peugét walimah, adék kawen Samalanga ka padum goe, idéh geularang lé Abu, han geubi. Malah lam undangan geuselipkan peringatan agar tidak mengirim papan bunga. Saban saboh-saboh papan bunga padum goe. Ya kan? Alah, meunyoe geubantu deh ka padum kilo sie tabloe. Papan bunga hana sapeue nyang ka teuntèe meupèng meuuntông. Awak bisnis papan bungong nyan na, ureueng khauri hana untông sapeue, biar na sumak mantong mak jurông. Jadi nyan sebenarnya kon budaya tanyoe, ureueng tanyoe galak that ikut-ikutan. Galak that ikut-ikutan. Maka lam salah saboh konsep tarbiyatul aulad fil Islam, mendidik aneuk dalam Islam, lam salah saboh konsep idéh, sidroe ureueng syik wajéb aneuk tanyoe geuyue jaga daripada sikap ikut-ikutan. Ha, ikut-ikutan. Lam agama na hadis keunan di khaliful musyrikin, khaliful yahud. Keunan hadis-hadis nyang geuyue mukhalafah ngon Yahudi, ngon Yahudi peulara kumis, tanyoe geuyue gunting. Ngon Yahudi krot janggot, tanyoe geuyue peupanyang. Nyan peue maksud Nabi geuyue mukhalafah ngon Yahudi? Arti jih tanyoe bèk ikut-ikutan, fanatik keu gaya-gaya gob. Le that masyarakat tanyoe kadang-kadang mantong ikut-ikut gaya-gaya kota. Dan mentang-mentang na pernah tinggai Medan trép, puwoe budaya idéh keunoe. Dan mentang na tinggai di Eropah, puwoe gaya di Eropah keunoe u Aceh. Nyoe mandum sebenarnya kon tuntutan lam agama. Cuma kadang-kadang tanyoe bak tabiarkan. Biarkan sipat dua pat kejadian sehingga meu-eu. Meu-eu sehingga ka merajalela. Teuka hék inoe ka han tabeurantah lé.